Asante. Esa Marieta n'injinia Jared Nyandieko mechi. Umanyekanete elieta bya kisiasa echati. Kiabonyoru buna baona iga tuanyore university. Yale ni maendeleo yangepanua ukitega uchumi cha Kiabonyoru. For example, university wana yabi gutwara Kiabonyoru. Unange pare yaro tuwe rami ekurukuru Nyaramba, kuruya center eso Nyaramba market egende Kiabonyoru egende guchimo common. So tatia banafunzi baita yariko yana kikiuchumi echiroge ko igurugari ubaya turi municipality gari abantu bose kwaza kirandi cyo komenya chikorba soye kwaga chugari manje tayo na kyabana bakomenya. So Nyaramba is supposed to be a town, a big town in fact, because one university which even can improvise erata business bitiregoro abang na baoni chingeni baoni yaga toke no ene chianga bana university bagora babe lakini bono omo muso itaraide. So I'm pleading to the people of Kiabonyoru na arure wiki mbili onya mantu taliko toka uko bangande bintu ama NP Kiabonyoru bado na yanto ko maega asengenchi amagendro buna bono na tara ewiki na enda matanga eruti yerandi chipare chisarigete woko rukure kegogi oende kirema oende irandi chipare chisarigete kinko manya kuburi go mweshimiwa benecha chipare chikware konda kuchikurima gutugura matoke y'abantu nkware kurabeke pareye ya kegogi oende kirema okorerandi mate obeko morom diko go chigotugura chinsega chiabantu nkyo tarabekire para ekuruke gogi enda nyainagu obeko morom na ende tandasubiya kuba go chigotugura bintu by'abantu ngaita buno mushimwa goseta na ende ria kabire ina taraga kegogi no he manche tayo Kiabonyoru nkariga katugo kwananga amanche naganiri buna bona bangina bakegogi eba chandike tamono sana eba konda paka gucha wachiko ya manche basberi chingeni nega neirie abantu ba Kiabonyoru twari kuimoka bona ese ikira bantu yatobetererie bintu banyare ko bikonyarikana amanche agwenta korosigwa kegogi market manche tai na Kiabangina baso bichingeni omweshimiwa banecha chibasa cha World Development Fund yokoyego nincho tarabekira bangina manche ari kegogi market abangina basberi no ne chingeni no ene chianga iko chigotogore emesi y'abantu in fact umweshimiwa banecha antrugu takisiasa kusekando na akore chigwikibere chyoka onya mancha yutari kobekwa kegogi market nchebe kankorange no mochango togore pambu eju omayaga ntenga yoro mu MCA elio moelio echiro nere bune ya Nyaramba witangi sana ngantu ego university Kiabonyoru abana ba Kiabonyoru ngai bago chakonda kurano echingen e market yaringe ya Nyaramba ngetere koroserigo. It is starts a part of development fund chiroko uchawa development fund ogwanto create 710 million chiro sie market chiro yaria ya Nyaramba igoni no tenga na magoso sana igoni ndo chenga abantu bana ba Kiabonyoru totaimo create igoro bintu mbi korosi Nyaramba market number 1 tinta itibantu batweru let us build even a shed twaga chenyomba no ene yechi chuma so that ebe kweruf amancha ngusugocho na rebono chimo chenkorera akara mancha ngusugocho abangina babe kechiro yabo diko muntu ka kono konye ngombe ya ekebirigo ni ngombe ya Nyaramba where do you have to spend money na ndikuto transport ukebirigo na into bantu ba Nyaramba na abantu robe konye egentege tangani taringa inko ya gurivaga next injengo gamba and I'm winning this because igonta getenko nya abantu ba Kiabonyoru nje na atar de kras nje na kimito bigo kom ikagwenet na mbo nanko gubugambi junko egunde bunango apishwa igongo cha kwase kras na abantu bane onye nekenyiro kya Nyaramba bantu ebinki batagete onye nechiro batagete na rongo ba create this development fund kinko anda sakunga kegogi abantu bagimwe to vacancy if there's no public participation na kyora akore bintu mutu nugo chigotagore emigondo y'abantu torenya ne chama ni echipara. So it is a public participation kera abantu mubate mechando yabo. Yes.